DCGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huminagab ako ning todo. Maray nga nita, ano ito, on air ba yun? May taday na hiling siguro kang bilog na kinaaban, Sos Mariosep. Oy, marhay na aldaw, tabi sa Satuya Agabos, Petsa 2, Martes, kan Enero 2024. Segunda dia na po kan taon, kan bulan, kan semana. Anuman tabian kasiributan, mahal na amang Diyos enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagba-birthday. Sundo naman po kitang 10:30 a.m. Diretso na po kita. Katuwangan tropa ako man po, si Pio Fernandez. Good morning! Oy, Madam Bet Costa Palantabi, sa pasensya na day pa ako nakakapasiring dyan sa Indo, ha? Good morning dyan sa Satuya mga paraan tabay. The best man yan na Costa Enterprises tabi, ha? Good morning. Mga katarabang na iyan kan, o kaya parte na, I should say, kan istorya kan Ligaspi. Sa pagtalibong, pagtaririk, pagdalagan kan istorya kan Ligaspi. Sa ekonomiya, negosyo asin iba pa. Kaso banggi ito, okay, kaso nakaging alaw tuminama sa Japan, yung 7.6. Sus ko, tama ba? Nasa 7 point something, ano? Grabing linog ito. Inda ko nga ni, kung anong latest, kung may tsunami na naglaog na halangkawon. Taigwa na ning naglaog, duman sa mga waterways, pero harababa pa ito, mga 2 feet, 3 feet. Inda ko kung igwa ng rilantupan, ano? Duman ito sa Ikisawa Prefecture gayon ito. Tama ba? Grabe itong linog na ito eh. Sus Mariosep pa. Inda ko sa natabi. Kung iguana ko yan kung nagpunyan, ta medyo nakadetach kitang diit. Yun na nga ni, may pigmamati-mati kita sa tulak. Ano? Yan. Kasuhapon, maski nga ni kasubangging matanga, an advice kan Japanese authorities is yung mag-evacuate. Evacuate. Ta nagpaluasinda ni General Tsunami Warning. You can just, yung kunyat, sign ito so ultimong nagtama sa to, buda peraso intensity ka ito, yung magnitude ka ito pala na I should say, 7 point something ba, 7.6 man, sa inalugar nga nito mga paraantabay, pakitabangin man, ang sa kuyang number, 0942-670-1195 sa Smart. 0942-670-1195 sa Smart. And 09-660-730-115 sa Globe. 09-660-730-115 sa Globe. Ano? Morning databi kay Auntie Del Salyan na nagdadangog sa Ginubatan, from Ginubatan, Iraya. Yan, maray na agad yan sa Indo. Sa kunyan. Sabi ni 6690, pakibati daa kay Auntie Del Salyan, nagdadangog sa iyo from Ginubatan, Iraya. Sige, good morning. So, mga videos na papahiling sa mga bareta, itong suyog-yug talagang bakong basta-basta ano. Pero hilingon mo, Jun, if you will notice, sa kahaloy na ito nin pagyuyog-yug, dahil ni minabring katulos na mga mga residential houses. I don't know kung igwa sa ibang mga lugar na kan Ikisawa Prefecture na nagbaragsak na edipisyo. You can just imagine 7.6 na magnitude. Maski so kunyan, so sa tuyang embahada sa Japan sisibot sa pag-account
kan kung igon mga kababayan kita na nagkadereskwado sa nasabi ng kunyan ang linog. So subaybayan tatabian at least digdi sa satuya daiman nin taharayo man baga an kunyan an Japan sa medyo sa itaas ta iyam. Pero likay-likay sana ta kaya permisa na kitang mga ipagpangaji ta itong suduman sa Japan na sana dai ni nagkadereskwado mga personas o dai itong nagkaaratugan ni na debris or what o itong tsunami ta so mga initial videos na nare-release ka subanggi ipigpapaluwas man kang CNN talagang igo na ning tsunami na naglaog na duman sa mga waterways tabi yan eto maray na agatabi nakaantabay man ang pamilya Mangampo sa Burabud kan Malinaw Albay. Maray na agad yan sa mga taga Burabud kan Malinaw, pamilya Mangampo. Maray na aga. Good morning palan sa 106.9 WGB-FM sa tuyang sister station dyan sa Tabaco. This time nako ako ng tama 106.9 Sir Dex, SM Dex. Good morning dyan sa Indo, sa men and women kang 106.9 WGB-FM Tabaco, maray na aga sa nagkaarantabay dyan sa Premier Distrito sa paagikan sa muyang sister FM station dyan ng 106.9 WGB FM. Yan. So, Ikisawa Prefecture. So nagtama sa to last year. Ano bang kunyan? Day ko kaya nare-rewind din maray. Nasa 7 point something man yata yun. Inda kung sa inalagor ito. Somewhere else yata dyan sa may Central Luzon ba yun? Yung latest kay ito, na tuminama man. So, preparar sana kita. Sabi ta nga ni baga, kunta na iyan ng mga earthquake drill, bako sa ng quarterly. Kumbaga, sige-sige sana, sige-sige. Garo baga sa basketball baga, ang saro sa pinagtitrain kan mga coaches, as in yung mga trainers, iyan na free throw yun, yan na pag free throw, yan na charity shots, free throw, halimbawa na foul, so sarong basketball player, free throw ka, it's either take 2, take 1, or take 3. Depende sa sitwasyon kang pagka-committer kan foul. Ngunyan, ang saro sa pinagtitrain kan mga basketball trainers is yung pigapod na muscle memory. Pag sinabi tang muscle memory, maski piyong ang nagsushoot kan bola, ang nag-free throw, shoot iyan because nasa sistema niya na. Kalkulado na yaw na para ng robot na automatic. So pag flip kan sa iyang kamot, so tutok kan elbow, so bend kang knee, pag bend kang knees, gabos iyan tabi. Muscle memory, tuom na. Pariho man kan ining mga earthquake drill kunta na, hindi ko paano iyan. Well, we leave that to the authorities, na makakuan lamang. Inculcate tayo, gunmuan, tamaan kita digning 7.3 New Year tabi Migong King Reginaldo, Diyos maray na aga tabi sa imo, amigong King na Reginaldo. Sabi ni Sir Dex, Happy New Year. Happy New Year man tabi sa imo, Sir Dex Velez. Yan. So yan po sa Ikisawa Prefecture duman sa Japan. And bago baga maglatapos o taon, diyan man sa 3rd District sa Ligao, sa Punta Almara ba yun? Sa may Punta Almara, nagbutwa baga itong Orfis. So haralabaon na sira, nagaro espada na darakulaon. Aram ta baga itong espada, yan espada baga, masira mo iyan na prituson. Pigpupurpidasoan, so halabaon na sira. Ang Orfis, mas dakula dyan ang tamanyo, halaba. And iyan, nag-i-staran sa kauro-irarumi kantil kan dagat, sabi kan mga gurang mga maedad na. Good morning sa mga senior citizens yan nag-i-star iyan ngunya nag-aparisir baga ito Orfis, sinirbot nga ni duman sa may Punta Almara sa Ligao. And sabi kan iba parang bad omen daw yan, nagsisignify da yan na pwedeng igwang mangyari na trahedya or kung ano man na raot ki panahon, sana daiman tabi ta iyan da igon ining mga animals maski sabi baga ni Dr. Cedric Daep kan apsemo, igwa sinda ni natural characteristics na wara sa tawo ta sinda nga ni animals kita tawo. And iyan kadaklan iyan daan na mga animals
Ang proximity ninda sa daga, imaging ina mga sira, lalo na itong so nag-iristar sa Kauro Irarom, ang proximity ninda baga sa daga, sa dagat, sa Irarom, haranihunin marhay. Sinda ngayon nakakaisikan kung igwanin significant and major changes na nangyayari na enot nindang namamatian, pero daita namamatian with our common senses. Yung sentido común. Ano na nga ito? So, 5 senses niya to. Dipisil kung daig ka kaso last na senses yung sentido común. Yung sense of smell, sight, gabos, tabi, hearing, gabos. Ining orifice, maski duman sa ibang nasyon, sa Japan nga, narumduman ko man, sometime second quarter ganito kan last year 2023 nag-aparisir man niya ng mga orifice. Parang bad omen daw yan, pero maniwala sa nakitasin manarig sa mahal na Diyos. Kaya lang igo ba mga paano ning kunyan, maski yan sa Dr. Cedric Daep, pinagkukonsiderar iyan na unusual movements kang nature. Pareho gayakan kunyan kan alas. Pag binabaraba ngaya yan, unusual, binabaraba nagkakahiriling na volume ning alas diyan sa taludtod kan bulkan mayon, pati na ining so mga yaon diyan na mga hayop pag binabaraba, expect na yan na igwaning abnormalidad diyan. And maging ito so sa Japan baga, so nagkaigwaning tsunami anong taon ito, so great quake man nagkaigwang tsunami diyan sa Japan. Nagkahirilig tangan isa balita, so talagang lilantupan ang bilog na syudad, barangay, mga harong, gabos. So nainot pala na nagdaralagang ka ito, pasakat sa itaas, mga hayop, pati iyan na iyan na elepante, banlain-lain, nagpapairitaas da iyan tabi, unusual movement. Bako yata itong asan ito sa Japan o sa sandali. Thailand ba yun? Sa Phuket. Yan. Bakong sa Japan. Phuket, Thailand. So, grabe man nalinog ka ito na nag-tsunami. So, na-obserbaran ninda itong sa mga hayop na enot na nagdurulag. Pairitaas na sa bulod. Elepante. Ta sa Thailand baga, ang elepante is being reared as a, sabi na nga ni, religious symbol. Dahil ninda iyan pinaghiro. Pigatama ninda iyan. Budapi pabayaan saan na maglakaw-lakaw diyan sa kalye, sa Thailand. Iyan na mga elepante. Nagkariribok na ito bago sulinog. Buda sa tsunami. Nagkukururat. Minahuni po. Sirik ang kaan ang pagkurarat kan iyan na elepante. Tapos nagdaralagan pa itaas. Kaya iba sa iba pang mga hayop niyo. Tapos iyon na ito nga ni, sumunod na sulinog na makusugon, sagkod sa tsunami. Gulpi baga so nagkagaradang ka ito. Phuket, Thailand. I don't know kung anong taon tabi ito na nangyari. Don't get me sa pagrublog. Taday ko na kuaning maray so taon. Basta very recent lang ito. Siguro 2 or 3 years ago yun. Bago pa so pandemya. Gulpi baga so nagkagaradang ka ito sa beach resorts ta ang Phuket, Thailand is famous baga sa iyan nga na line and strings of beach resorts na mga magayunon. Pristine yan sa Phuket, Thailand. O sa Japan man, yun na ito so latest kaso nakaaging aldaw. 7.6 nako amang Diyos. Good morning sa satuyang mga paraantabay, Sir Popoy Balmez, as in Madam. Diyan sa JRB Calibration and Battery Shop. Kumusta sa Indo dyan? Sa mga branches ni Indo, igwa sa Ligaw, sa Iriga, sa Naga, pati wheel alignment pala, igwa sindada sa Ligaw. And dispose na mga goma-goma. Aram dito si Sir Popoy na Balmes, haloy tanang barkada en June. Ini New Year ko niyan, New Hope baga, istoryata. Si Sir Popoy na Balmes, nagpunan, katabang sa nasya kantugang niya June. Kaya ito baga, ang baterya kan mga auto, so bako pang disposable na tulong taon baga, igo pa kay itong mga plates baga June, narumduman mo an. So mga plates, pag nagdidiferensya ng yung baterya mo, darawon mo sana duman sa battery shop, sihirahi iyan. Pigasalidahan kay itong karikuro kwadradong mga karton,
mga plates, tapos pigbubuan aning alcohol, ning distilled water. Si Sir Popoy ang nagigibukaan, katabang sana siya June. Tino niya yan, kan ko nasuko niya, nagpundar man siya, saro duwa tulusag kung nagparadakol ang negosyo niya yun. Yun na JRB, kadakol ng branches. Baterya yun. Sag kung nag-expand na siya sa goma, buda yan ng mga fluids, baga kan auto, mga coolant, mga pang change oil, mga belts yan. Yao na yan dyan. Ang tawong bibuhay niya sa kadakol na yun. Tuminaga ngayon ang papapiyo, tapos may tips siya. Arogon ta ngayon na mga inchik niya na bakong padigarbo. Pag nakadilin siya ngayon, inom digdi, kuan naman gabos. Sa to ngay dai dapat. Sige sa nan patubo, sige ang patubo, mag-set aside nin para sa pangangaipo and mag-set aside kan para sa papatalubuon. Tama ba gano yun? Ngunyan hilinga na ni Sir Popoy Balmes. Good morning. Very inspiring story, Sir Popoy Balmes and si Madam. Uyang pirang building niya dyan. Pero dahil niya bibayaan yun, yung JRB sa original niya. Kataning sa nakan St. Jude Church. May mga tao siya dyan, masalida kang guma. Garo baga, nahiling mo yun sa mga sa F1 racing baga, yung mga nasa racetrack. Ilaog mo na auto mo dyan, gusto mong pasalidahan ang guma. Minutos lang. Mga eksperto, mga mga tao, pag. Nitro pat ang bibugtak na paro sa guma. Nitro. Yan. Noon yan si Sir Popo iyuan, pero ngaya ang pagtartara ko sa tawo, pamilya, gunmuan. Sir Popoy Balmes, mabuhay katabi. Good morning. Salamat sa padagos na pagtiwala asin pag-antabay man suporta sa DCGB. Ano ba, June? May mga commercials tayo dyan. Pagkatapos, diretso tayo na sa time check. Pwede ba, Kasya? O sige, taday pamanin mga istorya dyan sa palibot, ano? An sa kuyang number giraray, Utronta sa Globe 09660. Yan, 09660-730-115. Madalion rumdumon, 0926 sarong 0 tapos 730 pag ma-opisina na baga, ma-eskwela 730 tapos 115. So, madalion. Globe sa Smart naman 0942-670-1195. Yan na po sa kuyang active numbers na pinagagamit digdi sa programang Tingog Kanbanwaan. Pwede na mag-time check yun o hanap buhay mo na. Hanap buhay mo na tayo, then time check na. Pwede na. Nasa laog na ngaya. Oras Pilipinas, it's 9:23. An oras hatod sa Indokang. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bago ang lahat. Dapat bago ang lahat. Bagong bihis. Bagong pananaw. Bagong ikaw. Bagong jowa. Bagong drama. May bagong mga kaibigan. Dapat may mga bago ka rin kaaway. Kasama yan sa buhay. Charot lang. Diyos ko, dahil. Di naman kailangan bonggang pagbabago. Basta brand new. Brand new year. Brand new you. Taon-taon kang magmumove on sa mga malas, mga ahas, at sa mga hudas. Maligayang bagong taon. Huwag tayong pabaon. Sa pagsubok at problema ay may solusyon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word! ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Inga. Oh! Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play.
Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi. Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi. Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Syrup at Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan.
Happy birthday tabi pala sa dating gobernador and dating alkalde sa halawig na panahon, Noel Rosal. May nahiling ako diyan na tarpaulin. Tarpaulins nagkakapira diyan sa Peñaranda Park mismo. And yaon su retrato ni Governor Edsel and duman sa ibong napuro naman si dating Governor Noel. Yaon so greetings ni na maugmang kumpleanyo. And day nalilikayan kan iba na iinterpretaraan politically. And it may be subject to so many political interpretations. Ta mga politiko baga iyan. Ang iba nag-asumir asin sabi na nga ni babana-bana na tibaad mga political alliances na ngayon between the Rosals and the Lagmans. Remember, nagbubutwa bagan informasyon na si Governor Attorney Grex diretso na mahagad ning mandato tangon yan baga nang ganas nakasakat siya diyan sa pwestong pagka-gobernador hepe ekutibo kan Albay because of the rule on succession. Pagkatapos bagang ma-effectuate itong pagkakadiskwalipikar kang kandidatura ni then Governor Noel na aramta naman sa nasu history bagatabi. Kaya by virtue of succession, siya nagsakat. And nagsakat man bilang vice gobernador si dating board member Glenda Ong Bonggao. Now, as time goes by, nagbutwa man ang impormasyon na sige-sige man ang preparar, buda sabi, ang intensyon na magdalagan pagka-gobernador comes 2025, ining si Governor Grex. Now, question is, paano, who will be his vice governor? Paano ba? And halimbawa, kung igwaning political alliance, ang kunyan? Or baka plain pure sa naman iyan na pagbati talaga man, professionally baga na John. Okay. Tapigbati baga ni Governor Grex si dating Governor Noel. Data easy. Question man is, anong plano? Ang sabi, latest na nadangog taman, ining si Governor Noel, diretso man daagiraray tabi na mabalo magkandidato pagka gobernador. Pero gulping konsiderasyones man yan sa Rosal side, tahilingon mo. What if kung halimbawa baga magbutwa so finality kan sa Supreme Court baga na pagbawalan na siyang magkandidato or mag-hold in public office. Remember, ito bagang so pagka-disqualifyar ni Governor Noel, igwa pa ito ning kasabay na criminal case na ang masaangat po ning kasukan is the COMELEC mismo, yung legal department kan COMELEC, gobyerno. Taigwa ning pagbabalgar baga duman sa Omnibus Election Code. Dahil pa ito masyadong naghihiro ngunyan. Ang nag-effectuate ngunyan is yung sa iyang disqualification. Kaya baga dahil na siya sa pwesto. Ikado pang konsiderasyon is iniman na ki Mayor G. Sain ang kukonsentraran kan ni Governor Noel? Ligaspi ba? Ipapadiretso niya si Mayor G or siya ang mabalik sa kunyan sa city? Yan. Sa bagay, it's too early pa man tabi, no? Too early pa. Gabos pa iyan tabi. Puro sa naman mga haka-haka and puro sa naman mga wild guess. Pero yan na nga, nagkakarawat na sa iba. Yan na nga. Nagtatandem na ngayon, no? Matugot daw na si coming from the Rosals ang maging vice governor ni Lagman. Di ba? Dahil taman sabot. Pero on the other side, sa grupo man ni Congressman Joey, diretso si Congressman Joey. Dahil nga no ifs and buts talagang diretso yan. Albay ahead yan sa paghagad giraray ning mandato. Tatapos na bagaso sa iyang termino man sa pagka-kongresista kan segundo distrito. Albay ahead na. The target is the provincial capital. Kwan lang tabi, ang question man dyan is, iyon na nga niyan, sisay ang magiging busy gobernador. Pareho, sinda. Buda iting grupo man nilagman. Kung si Governor Noel mandate magdiretso, it will be a three-cornered fight. Lagman, Rosal, and Congressman Joey. Ba? Hihilingon tayan tabi, very fluid pa ang sitwasyon.
mahiling tan this coming June tibaad kunyanaan prereposisyonaan magpupuroon na tabi iyan. Inyan interesting na maray ining susa Kapitolyo plus ini man sa second district. All kunyan man all indicators man sa second district it will be Kaloy Andes Loria as the 2025 yung kalinga ni Loria, Kaloy Andes Loria sa second district sa grupo man igwaman sa ibong itong sa grupo man ni dating Congressman Zaldico. Yan tabi mahihiling tayan tama ko niyan paan kung ma-intensify pa mahiling ta sa indang mga body language, mga pronouncements kung igwana sa mga maabot na daw. Oy, eto na po. Good morning, Tabi Sir Pio. Happy New Year. May mga nagbiyahe pa man na jeepney. Maray taday man natuloy so face out kan mga traditional na jeepneys. O, igwa pa man tabing nagbabiyahe na mga jeepneys. Igwa pa man naggadyan Oy, eto ba? Good morning po, Sir Pio. Happy New Year sa tuya, Agabos. Kindly greet Jezebel Nahe. Belated happy birthday kahapon, January 1. To you, Jing, belated happy birthday. May the good Lord bless you always from your loving daughters, Baby Jean, Jenny Rose, and Althea Nahe, kan Kutmon, Kamalig Albay. Yan. Oha, belated happy birthday January 1 kay Jing Jezebel Nahe. Yan. Happy New Year sa Gabos. Lugod sana dakol kitang ma-receive na blessings kunyan na taon. Wish ko po sana magkatrabaho naman ngunyan na taon para makatabang naman sa pamilya. God bless sa lahat. Salamat po, sabi ni 680. Si Madam Jocelyn Broqueza. Happy New Year man tabi, Madam Jocelyn Broqueza. And siyempre kay Teng, barkada niya to dyan sa PHO kay Teng na Broqueza. Happy New Year and dyan sa PHO tabi sa pamamayo ni Dr. Stella Senith. And happy birthday man kay Sir Pio kay ex-officio Sangguniang Kabataan Federation President Kuya Jesus Eboygo. Ba, birthday ko niyan. Dati siyang ex-officio di ba sa Sangguniang Panlalawigan kay Kuya Jesus Eboygo. Birthday man ko niyan. Ex-officio Sangguniang Kabataan Federation President iyam si Jesus Eboygo. Tabi, happy birthday man. Diyan sa PHO kay Dr. Senith, Happy New Year man tabi sa Indo. May mga istorya pa kita sa luwas. Bungkaras na kan report. Igwa na pong naglaog na informasyon. Malaog na bareta. Sa oras na 42, lapwas alas 9. Nasa linya si Joshua. Joshua, go ahead. Good morning. Yes, good morning, Tabi, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta, marhay talaga pag ang mga leaders sa tuyang probinsya nagkakarapot in darakulang posisyon o kaya komite sa lower house. Yan, Tabi, Sir Pio, matapos na matawan naman kumbaga panibagong paglaom ang mga residentes kan barangay Binitayan, Kilikaw, Alcala, at iba pang pasiring sa Mayon Unit kan Daraga Albay. Matapos itong anunsyo ni Congressman Joey Salceda via Facebook post, may kinaraman ni Sir Pio duman sa completion kan Binitayan to Kilikaw Bridge. According nga duman sa informasyon ni Congressman Joey Salceda, 265 million na kasabay na sa 2024 GAA sa paadiman kan Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office number 5. Ini kaya Sir P yung tulay na masumpon kan barangay Binitayan asin Kilikaw. Haloy na talaga ini pinagalat-halat kan na residentes kan na sabi ng mga barangay dahil sa pagsabi sa mga nakaulit kan mga nasabi pang bulan ng mga residentes, medyo hassle na ang tag-adi duman sa steel bridge na pansamantalang agihanin na.
Ini kaya Sir Pio na istorya kan makaulay naman si Consyal Bob Magalona. Nagpoon ini kan makahampang niya si Congressman Joey, yaraon man sa mga kapitan digdi sa Taraga Albay. Next ni sinugo ni Kong Joey si Consyal na mag-text sa ako Bicol Party List, lalo na kay Congressman Saldico. Tamalan nagkitapot kan na Committee on Appropriations sa Congress. Pagturtad taon, ang nag-text na mismo si Congressman Joey Salceda kay Congressman Saldico na kung pwede nga mapaunrahan na masumpo na ining tulay sa binitayan Kilikaw. Ngumon Sir Pio, nag-reply man si Congressman Saldico, okay nga may kinauron si Congressman Saldico sagkod sa mag-text naman 265 million for the completion of Binitayan Kilikaw Bridge. Yan ang bentahe talaga na ang sa tuyang representantes nakapwesto sa kusina. Tama, sa streaming na uringan lamang ang probinsya kan Albay. Iyo. And ini kaya talaga haloy na ining request kan mga residentes. Kaya ining bulan na ining mga maabot na bulan kan 2024 or early 2025, posibleng mahiling sa Sir Pio ang development kan Binitayan Kilikaw Bridge na yan na talagang haloy ng sigahagat kan mga residentes, lalo na itong mga nagiralaog sa mayon unit kan Taraga Albay. Iyan na tulay, so parang Bailey Bridge mo na yang yaon, so kumbaga ayan na nakalatag itong so mga may bugon mo ng kunyan flat sheet nin bakal. Roger, to that tabi, Sir Pio, ayaw lang ba kaya dyan approach. Kaya kang nagbagyong makusugon, inanugbagay itong so pansamantalang tulay. Kaya binugta ka naman kay tulay na mga may ibog na bakal. Pero sa mga residentes nga rin, medyo handal. Tagaring yung mga luho na o siyempre luma naman, dulti ng inagiyan na bagyo na baha. Kaya medyo talaga request din na masugpo na ito talagang so dati pang planong dakulang tulay. Iyo, yan sa may approach kan Duterte Highway baga, no? Dito sa Daraga. Okay, sige. 200 million plus, ano? 200 million plus. Matik na asigurasyon kan duwang kongresistas niya to, Kong Joey and Kong Zalde. Project na. Okay, sige. Okay, tadi Sir Pio. So yan ang mga development na pwede tayong maabangan yun na 2024. Joshua Bino with Boy, DCGB. Thank you so much, Joshua. Kasabay si Boy sa padagos na pagkalap din ng istorya sa luwas. Duman sa tuyang DCGB News Online, iganin nagpaabot manin partisipasyon basahon ta. Hugutin natin. Pero bago dyan, morning Papa Pio. Happy New Year sa imo at sa DCGB family. Pakibati manda si Papa Atoy Candia. Kan Puro 4, Gugon, Legazpi City. Papa Atoy Candia. Kan Puro 4, Gugon, Legazpi City. Happy listening sa imo and Happy New Year tabi. And syempre, happy birthday kay ex-officio Sangguniang Kabataan Federation President Kuya Jesus Eboy Go. Yan, watching daw from Taisan, si 8959. Good morning yan sa indo sa mga taga Taisan. Sabi naman ni 49488, try ko lang if tama nadangog ko. Umpo, try mo yan. And tama po nadangog mo tabi na number kan sa kuyang cellphone. Eto pa ano ba yun yung ating DZGB News Online, tingog kan Banwaan. Sabi ni Charles Balaguer Layoza, good morning po sir and good morning da sa family Layoza. Kan Balaguer, Barangay 31, Legazpi City. Yan, mabuhay ka mo dyan. Charles Balaguer Layoza, Familia Layoza, sa Barangay Baybay 31, Legazpi City. And sabi man ni Larry Mariza Bungalon Molina, good morning Sir Pio. Pabati po happy birthday sa sakuyang tugang na si Sergio Eyong Bungalon Molina dyan sa San Isidro Village, Viracatan, Duanes. Happy New Year sa mga bumubuo ng DCGB at sa buong Bicolandia watching live here sa Timor-Leste. Aba naman, o yaong ka sa Timor-Leste, hanapa daw dyan
si dating Congressman Teves. Lang yan. Hindi yung si Congressman Teves na taga Catanduanes, bako si Congressman Bong Teves. So Congressman na kalbo, na pasaway. Oy, tabi, Larry Mariza Bongalon, muli na, hanapan yan si dating Congressman Teves. Bako yung kababayan ta sa Catanduanes, Isay na nga nito sungaran ka na pasawayon na itong congressman. Tinangkas na nga na ito baga sa kamara bahang. Ay, nako, hanapan dyan. Tapos i-text mo sa ko, itimbrita sa BI. Good morning dyan sa mga taga Timor-Leste. Anong oras dyan? Sabi ni Larry Mariza Bungalon, pigbabati niya happy birthday, sutugang niya duman sa Catanduanes sa San Isidro Village, Sergio Eyong Bungalon Molina. Maray na agad yan sa mga taga Catanduanes, kababayan niya to. And good morning man kay Governor Joseph Boboy Kua and kay Vice Gobernador Peter Boste Kua. Sabi ni Governor Boboy, sige sana nga kita digdi sa Catanduanes, trabaho sana maghinguha, kayang-kaya. Sige na ka nakaagi bagang New Year, budak Christmas. So abot kan makakayaman kan gobernador, tinarawan maning nababaso mabaro-baro baga, so manlain-lain na sektores, mga kaakian, may mga pangregalo man lamang. And sabi kan gobernador, paglaog kan 2024, sige sana kita hinguha. And ipangajian padagos na prosperidad asin katrankiluhan sa naman kan Catanduanes. Good morning sa imo, Governor Boboy Kua. Sabi naman ni Mary Grace San Juan, watching from Vira, Catanduanes. Talaga naman, Si Rudy Candano, Happy New Year, Bagong Ligaspi. Sabi man ni Kari S. Hokom, sabi digdi, yes, you're absolutely right, sir. When orifices shows, according to National Geographic Channel, it means natural calamities may happen. It could be an earthquake, tsunami, or typhoon, or any. Sana wag naman po, tabi. Sana wag naman po. Naghiling itong sa mga darakulao na espada duman sa 3rd District ng Albay. Arnulfo Teves 2588. Salamat tabi 2588. Hanapan na dyan sa Indo sa Timor-Leste ning si Arnulfo Teves. Mario Sep naman nga ning papanimbago na kaitong su krimen na pigahampang niya na akusasyon. Anong pigpapangudtuhan nindo? Pighandang pangudtuhan. No tiene pegas porque es genial. Así. Sa kuya Jun, yun na nga ni bawal lang malana, maalos mo rin. Sus, na New Year ta ito, 28 pa sana, Tricia, namimiripit na ako digdiyo. So, PhilHealth baga? Mariusip na. Pagkatapos naman, itong alaw na imedyang kan petsa 30, dalagan ako sa UST Hospital. Nagmotor, tudokin na niya ako kung ano dyan. Tudokan man sa ugat mismo, mga barkada naman doktor, higday nga dyan, 40 minutos sa 30. Taon-taon nga, mabangon ka ka. Mananggad. Ano na itong tinusok sa ugat ko? Yan. Munan mo kaan, pizza 31, alas 4. Umatake na naman. Isus Mariusip niya ako ini, So, kulog baga kantulak, hindi sa itaas na porsyon, burig sa may kasu-kasuan. Kunyan na ito, hyperacidity. Sigyan utot ko na daay maning tanog, buda sigyan tigub ko. Bawal na yun, 2 botellas. Ko lang kaya, 14 dias sa daan. 14 dias sa daan. Alagari ko na butong. 14 days. Doc Chris Gianan, good morning. Salamat, mabuhay ka Doc Chris. Dabes-dawet mana doktor ini. Diyan sa Daddy's Angel, mga lalo na sa diabetes, mga diabetes makahilangan ni mga maedad na. Daddy's Angels, Doc Chris Gianan, the best. Ang doktor kan di si Jibe. 31 mag-alas 10 yun, nasa ospital ako, nakahigda. Mariusip naman.
Tulo naman so tinusok sa ko, ay salamat sa mahal na Diyos. Tasagkod ko niyan, dahil na nag-atake dyan. Sana duro-diretso na ano. Bawal yan na malana, malsum. Ari Joseph. Patay yung mga may tada pag na mga istapigin niya na no. Supig init-init. Mamampa! Sabi ni Angel. Walang iya ka. 14 dia sa lato nindo. Sabi naman ni Kagawad Bong Logroño kang Boys and Paints, chicks ang kaipuhan mo. Kagawad Bong, na nakapasyar ako dyan finally sa indong opisina. Sa ibaba kang Marison Hotel. Guno ta so Christmas party tabaga yun sa Marison Hotel. Salamat sa management, Marison Hotel, Christmas party. Nailing ko si Kagawad Bong, nagre-retiw-retiw duman sa baba. Uyan bagay yung opisina mi papapi, naglawag ako duman. Good morning sa mga taga Boys and Paints, the number 1 paints. Sabay hakbut duman si Bong, duwang dakulao na bag. Yan ang isay mo, lumayas ka na ngayon. Salamat Kagawad Bong. Kagawad Bong Logroño, the best man ka mo. Lansi kang 14 días. Sabi ni Angel. Lansing kang 14. Padit-dit. Pinatim-tim. Kagawad Bong. Aray na aga. Mabuhay ka mo dyan. Boys and Paints. Sabi naman ni 2588, igado tsaka inunon na matang baka. Sus Mariusip ng mga siram na pagkaong kutanan. Ano, kundi yun na nga niyan, bawal na. Ano dyan? Dahil mataday ko man sabot, dayaw ko na sa itaas. Paggarahi ko kang kariton, pang! Nagre-retiw-retiw. Oy, sayin ka, sa itaas kami. Maawaray nga, di bagay opisina mi. Di, nagduman ako. Igwang pinagpabitbit. No, ecstasy, extano. Di, makuan ko na kita. Ecstasy. Madisponer kitang pangudtuhan tang suda isa ng suwa. Buda, ano doon? Pangyari ni sa tuyan na New Year na ining. Pangyari sa buhay ko yun na New Year na kunya kita, plastado. Sus Mariosep naman no. Bata kita ko ta sumasabat kan taon. So alas 10 bagasundo alaon na nin maagahon. Ay day ko kaya sinibot ako inapudan ko si Bipenre. Nya ako day talaga kaya boss. Iyon na naman niya ako. Saka paano ka ito? Papapiyo kaonan yuki saba. Inog, madali lang yan. Sabi ni Roger M. Saba. Sainan may saba na inog. Sabad ang inog, tabi. Hanap kita kaan. Paitsa na kita, basta kaya. Sabi nga ni kasusarong texter niya to kaswapon, ngaya ang PIO. Ang PIO ngaya, PIO. Ngaran mo baga ngayaan, PIO, tulong litra. Ang gustong sabihin ngaya kaan, power inside out. Maski ngaya may kamatian, paitsa na baga ka, tama ba na PIO, power inside out. Kaya rakan mahal na Diyos, nakakaraos kita. Mabarita mo na si Angel, dispes mabel tang programa. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, full-up
banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at charmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Charmilla Printing Press and Advertising, where we print your choice. Mag-bingo sa Pasko, may plus sa panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Invited ka sa Christmas jackpot, sali ka na. 75 million peso jackpot, may bingo chance ka na. Pag-register pa lang, may free credits na. Pasko mag-bingo plus, plus, bingo plus, plus, plus ka na. Mag-bingo sa Pasko, may plus sa panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Negundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Siniguro ni Senador Jenggoy Estrada ang mas magayon na sitwasyon sa trabaho para sa mga caregivers sa bilog na nasyon kasunod kan pagkapasar kan Republic Act 11965 o ang Caregivers Welfare Act. Sigun kay Estrada, lauman kan mga caregivers ang mas marhay na working condition, benepisyo asin proteksyon kontra sa gabos na klase nin pang aabuso. Nagtutubod si Estrada na saro ining dakulang lakdang, tanganing masigurong marhay ang kamugtakan kan mga caregivers asin matatawanin magakanigong proteksyon ang mga vulnerable alagad may kukonsiderar na makusog na sektor. Yara pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw, Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kuya na si Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa, dain ang iba Joey Salceda. Pagagas ang pagatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy, maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Aron kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Anseng ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, good morning kay Chief Tech Ramir. Nice to see you na day na so pang-alalay. Pwede na. Luway-luway sa natabi Chief Tech Ramir. Day pa kabigla. Salamat kay June and June out. Chief Tech Ramir in. Yun ang sa kuyang kapartner ko niya na ikaduwang aldaw kan taon 2024. Martes. Yan. Ano na John? Ang fight. Ma-birthday ka. NTC. Talaga naman. Warin nga ni so birthday mo. Gis. Sa otro semana. Miyerkules. 14 días ugaring subawal sa kumpa. Paraan tabay sa NTC na good morning dyan sa National Telecommunications Commission. Mapasiring niya si John. Mapa-renew kan sa iyang dokumentos. Tabi. Sige. Opo. Yan. Yan, sige tabi sa aga po tabi after kan program ko yan ko yan mga 11 AM makaabot niyan igo kaya kitang mga follow up tabi ako makaduman 10x tabi yan. Yan, sige. May pinagsisimbag kaya kita mga follow-up na bareta Igwa pala ni naka-standby na tropa diyan sa luwas. Pading Jomar, what's happening dyan? Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Pinapromise o pinasumpa ngo na kan sanggunian panglungsod kan tabako ang City Budget Officer. Nadai na paghiroon ang nakakaag sa budget proposal for annual budget for 2024 antes ini-inaprubaran sa nakalis na regular na sesyon. Ini pa di ang kinumpirmar sa DCGB News ngunya ni City Councilor Giyong Bonggao. Matapos na nakalis na session antes nag Christmas break ang sanggunian actually after Christmas na yon. Inaprubaran ninda so annual budget kan tabako for 2024 na nagkakantidad ni 932,821,063 pesos. Pero antes iyan, ipinaapod mo na si Budget Officer Trilles para siguradohon magpromesa na dahin ang dudut-duton duman sa naka-entry na budget bakong araw ka nangyari ka nakalis na taon. Susug kay Kagawad Bonggao na nagkaigwasin din ng eksperyensya ka nakalis na taon na pinasar ninda November so budget for 2023 nakaanto sa sanggunian panlalawigan Abril kan masunod ng taon na taon. Asing kan riparoon ninda
may mga changes, may mga pagbabago, bako na so inaprobaran, kan sanggunian. Ay, dipisil. Paano nangyari ito? Kaipuhan baga kayan kumpadreng Jomar, mag-agi sa sanggunian being the legislative body na minakwang kaiyan, mina-aprobar. Roger, although, sinabi ni Kagawad Bungaw, daima na bago, so total amount. Ay, kumbaga, within the, kung sana, duman sa amount na ito, igo sa nang gari, riliwat-liwat, may reshuffle. Reshuffle. Oh, Roger. yun. So, Tama. total iyo manggiraray. So, total iyo manggiraray. Dahil dinagdagan, dahil binawasan. Yan. Pero sa iyang kidawanin doon, magkasiring pa man, illegal ito. Tama, because that was not the budget approved by the sangguniang panglunsod. Roger on that. Naku. Kaya putong kandi si GB News, si Kagawad Bungaw, kung ano ang kung hinagada ng danin paliwanag pa sa budget officer kung napano ito nangyari, dahil naman dapat nagpara-insister. Kumbaga, the damage is done. Nadali na. Nadali na. Siguro na lang ninda na dahil na umautro. Pinasumpa ngo niyan. Promise! Diyan ka, mag-promise ka. Kung nakakuha na kuta nga ni Gerd kay Holy Bible, pwedeng so pag-promise, nakakagpa sa kamot, sukamot sa ibabaw ka ito. Digdiman sa imong walang kamot, sa ibabaw kang Biblia. Itaas ang tuong palad. Promise, dahil na magibo ka. Isa bagay, dahil na mababasta-basta anta. Abogado na bagan si Kagawad Gio. Sinasabi ko sa iyo, Roger, abogado na. Si Atty. Gio Bungaw. Yan. Sabi niya, ano nga ining iba pag mga requisitos kaya ni preparado na? Kabaka nga mangyari naman, pinasartangon yan, igwaman lang ngayon kita hanggang sa January 3 sa agayan na dapat na-receive na yan kansanggunian palalawigan. Baka nga bulan ng abuton pa. Idalaga na ano nga yan? Kasi sabi ni Kagawad, Atty. Kagawad, pag minahaloy nga may nangyayaring mga pagbabago. Dapat after approval within the specific period of time, may sumiturturo sa sanggunian para dahil na mangyari pa itong sa mga pagbuburubago. Nangako man si Budget Officer Trilles na preparado na so gabos na mga kaakibat ka ito ng mga dokumentos para sa pagsumitir. Kasi nang kaipuan na sana, parang sarong certification na si Mayor Crisel Agman Luis Roan mapirma na nagtutubod ba ng sanggunian na madali na lang ito, 1 or 2 or 3 days ito, okay na ito. Kaya naglalawam ang konsyal na sa aga, resibido na kan sanggunian panglungsod o panlalawigan kang Albay ang saindang budget. Kung last year, ang nangyari, napasar na kang sanggunian sa third and final reading. Pag-alpo, final na yan. Ang oras na yan na dapat na mahiro. Yun ang na-discuss kang sanggunian. Tapos, ang nangyari ni budget officer, mga tig-adjust pa duman, pero so grand total kang budget dahil naman po na hero. Okay. Dahil man lang so grand total, kaya lang sa mga items, may may mga tig-hero pa bawal po ito. Bako lang po ang tiga-approve kang sanggunian so grand total. Kundi po, so contents po kayo. So nasa loob ng annual budget. So individual breakdown. So breakdown ka ito ang ang tiga-approve man. Bako lang sa mga items. So, siya pwede magkuha ngayon naman halik ngayon sa item A, babawasan niya ito, kakago niya sa item B. So, bawal po ito. Naipaliwanag ito kung atarugit siya nangyari last year. Dahil naman po, Si City Councilor Atty. Gio Bungaw. Nag-reshuffle sindakan budget yung budget officer. Yan. Roger, very clear. It's, bako ito sinaprubaran talaga dapat day na mautruan. And ikaduang punto, day na pwedeng paagahan nga. Kayang-kaya, idalaga na didikan na auto, pasiring sa sanggunian, resibido yan. Roger on that. Basta kompleto sa mga requirements, automatic ko tayan, dahil na dapat pakaturugon. Yo. At pag kuminaturog, nangingiturugan,
na iba ang dalagang. Nako, sige. So, naglalaom si City Councilor Bongao na sa aga, resibido na ini and maaprubahan sa lalong madaling panahon kansangunian, panglungsod, panlalawigan, Kanalbay. Yan ang report, Jomar Bian, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ali dyan sa sangguni ang panglunsod kan tabako. O, dahil na ito pag-utrohon mananggad, itong pagliwat nindo kan item sa budget, although dahil man na dagdagan, dahil man na bawasan, total na budget for the fiscal year ka nakaaging taon, dahil pwedeng iliwat yan because that is not the approved budget kan sangguni ang panlunsod kan tabako. Dahil na pwedeng hiroon tabi yan, ha? Kaya pinapromise yung budget officer. O dahil na pagpakiaramanan, ha? Iyo nga ya tabi, boss. Kumusta daw ang boses ni Ads? Ads! What's happening na sa boses mo? Ayaw man aray. May kuan naman dyan, may sikreto naman. Ano naman? May birtud. Katapos ating interview. Pag-aari na kutahan ako. Oy, dahil ka na mag-report lang. Ka na mag-report. Mas kahirak mo man. Yun na ito, okay na ito. Ako na-experience ko man, nagarigigil ang big blade ang alunan. Ans. Pag pinapirit sa kulog. At dahil na, out ka na. Tama na ito. Happy New Year, Iraq man. Ay, sige ta, iisita yan ang kuanaan, ang kamatian na ni Ands. Nakaka-experience sa mga kita. Kaya dahil na pirito. Pahingalo ka na, Ands, muna. Kay po ang kaanin, pahingalo. Tayo masan ang kapital tambusis. Ugod mo an. Oy, on air ako sa programa, classmate. Kahurong ko mga tugang hali sa Japan. Ugod mo an. Nagpo-programa ako ngunyan, classmate. Sa ingkad yan sa Japan, medyo hurarayo ka maduman sa Ishikawa Prefecture. Arayo tabi kami, mate. Pero namati dyan sulinog sa Indos. Anong lugar ka sa Japan? Mationg tabi digdi. Nasa nasa taas kami kang Nagoya banda baga kami kang Iyo, oo. Nagoya banda. Iyan pasira niya sa Tokyo, sa baba na yan kan Tokyo yata. Pero balita diyan, ta gusto bing mako kung linanto pa nagralantok na sukwan, so tsunami. Pero sa dagat man lang yata, iman ng tsunami. Ada man. Igwang mga nahiling ko kay sa CNN kasubagong maagahon. Igwa ning mga kuan mas baba 2 feet 3 feet naglalaog duman sa waterways. Igo nga ning tsunami warning sa Japan ay pinaluwas. Tasabi sa dagat man lang daiman totally nag-tsunami. Warning sign, tsunami. Yung mas natabi to, classmate, dahil naman ning nagyugo-yugo yan sa Japan ngunyan. Kasubagi talaga ay kahapon talagang grabe. Mga anong oras ito diyan nagyugyug sa Indo? Anong oras ito? Anong oras na ito dalang? Sira mo sa turong ko. Sige ta. Ingat ko, garo nagyuyug-yug na kainin ka. Kama ko digdi, ano yung ka nang nangyari? Baka iba, mas nagyuyug-yug kang kama mo. Para kayo nagyuyug-yug sa sige ta, programa ako. Para pa kinagyuyug-yug. Walang iya ka. Sige ta, nadadangog ka sa bilog na kinabang. Sige. Adi ka, iba na. Maghanap ka na. Mag-year na. Salamat tabi. Happy New Year dyan sa Japan, sa Indo, ha? Sa ka nga ni dyan sa Japan? Kami, Ken. Matsusaka kami. Matsusaka. Sige. Ingat ka mo dyan, mga Pilipino kababayan ta. Sige, tabi. Si Judge mo nagtawag man nagulat man ako nag-adit. Iyo. Ang kahurong ko tabi mga tugang si Madam Gemma Masbate, taga Legazpi. Yaw na nag-star sa Japan. Salamat tabi, Madam Gemma. Okay, thank you so much. Thank you. Bye-bye. Halito sa Japan. Yugun mo. Nagyuyug-yug da sukaman niya. Ngalasit, taday manin nagyuyug ito. Nagyuyug da. Tataon-taon subaybayan ta naman po yan ang nangyari sa Japan, Ishikawa Prefecture. Gunmuan tabi Chief Tech Ramir, 7.6 na magnitude
Ay nako. Kahirak man. Duman sa Japan sana day naglala ang sitwasyon. Pero igwa pa yan yung mga aftershocks. Ingat lang tabihan. I-pray ta sa bilog na kinaaban na day manin mangyari naman na araw kaan. Pwede na Chief Tech Ramir. Kasi na hindi pa. Pwede igwa ka pa ngayong oras. Kaya good morning dyan sa satuyang mga paradangog sa Taisan. Yan. Ito. Sige man ng kuangkan Lazada. Day man ako ma-order. Iyang bayan na home credit pag nag-utang ka dyan, oral daw kang apode. Sige offer naman kung anoan. Mariusep naman. Yan ang maray na agad yan kay Joanna na Brisia Apostol sa Albay Electric Cooperative. Madyan ako sa imo sa aga. Darahon ko so resibo. Yan. Ready na Chief Tech Ramir. Maray-ray lamang. Igwaning diit na pasakatan. Yan. October and November. Yan. Sige tabi. Good morning dyan kay Manager Engineer Buksit kan Aleko. Yan. Ay, pagpara pa brown auto man tabi, Engineer Buksit. Nganing day kayo may madanya raning todo. Komunidad. Yan. Sige. Morning and good morning man dyan. Sir Atulim, maray na aga tabi sa mo dyan sa Petron Tap Gasul sa tuya mga paraantabay man. Yan sa Katanduanes kay Governor Boboy iyo man tabi marahay na so kunyan so presyo kan petrolyo may diit na baba. May diit na pagbababa, sentabo, and yung kerosina ata naglangkaw ng diit. Depende na sa ngani yan baga sa pag-fluctuate paano kan trading sa Singapore, sa international na market. Sa Singapore ka ng trading, international market, iyan na kunyan, iyan na pamresyohan, pagbenta ning supply, as in pag-place nin presyo, pag-place ning order. Sa Singapore yan nangyari. Igwa po nindit na decrease sa presyo kan produktong petrolyo tabi. Yan. Sige. Yan. Uy, may nagkagarabang mga edipisyo sa Ishikawa Prefecture. Gun mo hali na mismo ni NHK World Japan. Sige, ma-monitor naman kita kaan pagtapos kang programa ma-monitor pa kita kan mga news national international. Sa pangarang kambilog na fuerza kapartner ko nangunyan Chief Tech Ramir, Megaforce, Ands, Joshua, Pading Jomar, Pading Al, Pading Jimmy, Chief Jim, Boy, si Angel, si Jen, si News Direct Mar, si Jimos, si Jerome, si Thresia. Ako po si Pio Fernandez. Good morning and mahal na Diyos ang magbantay.